warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membahas mengenai obat batuk herbal sirup. Obat herbal batuk ini termasuk ke dalam golongan obat herbal terstandar, di mana obat herbal terstandar atau OHT adalah sediaan obat bahan alam yang telah dibuktikan keamanan dan khasiatnya secara ilmiah dengan uji preklinik dan bahan bakunya telah distandarisasi. Obat herbal ini mengandung komposisi yaitu Zingiberries rhizoma 4,5 gram, Citrus aurantifolii fructus 1,5 gram, Kaempferia rhizoma 1,5 gram, Timiherba 1,5 gram, Menthe-folia 0,75 gram, Myristica semen 0,75 gram, madu 0,6 gram, dan Glycyrrhiza radix 0,25 gram. Jahe berkhasiat untuk mengatasi batuk kering. Jeruk nipis dapat meredakan radang tenggorokan. Kencur dapat mengobati batuk. Herba timi dapat meredakan pilek dan batuk. Daun mint dapat mengatasi batuk kering dan dapat memberikan bau segar pada mulut. Biji pala dapat melegakan hidung dan tenggorokan. Madu dapat meredakan batuk. Dan ada pula akar manis yang untuk mengobati batuk dan sakit tenggorokan. Dari penjelasan tersebut mengenai kegunaan dari masing-masing komposisi, maka dapat disimpulkan bahwa obat herbal ini digunakan untuk meredakan batuk. Aturan pemakaiannya yaitu untuk dewasa diminum sebanyak 3 kali sehari 15 ml. Bagi usia di atas 2 tahun diminum sebanyak 3 kali sehari 7,5 ml. Pengonsumsian obat batuk herbal ini dilakukan setelah makan. Cara penyimpanannya, simpan obat di tempat dengan suhu di bawah suhu 30 derajat Celcius, kering, dan jauhkan dari paparan sinar matahari secara langsung. Letakkan obat di tempat yang tidak mudah dijangkau oleh anak-anak. Sekian pemaparan materi mengenai obat batuk herbal dari saya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.